schnell über die Geschichte überhaupt nur zusammenbringen, weil ich hab's schon nimmer gemacht. Und zwar, wir haben immer schon Hunde gehabt. Und wie unser letzter Hund gestorben ist, also große Hunde, also Hunde, meine ich, gell? Nicht große Hunde. Und wie unser letzter Hund gestorben ist, dann haben wir gesagt, nein, das geht nicht. Also wir brauchen wirklich gleich wieder einen Hund. Und dann hab ich ins Internet geschaut und ja, auch Hovawart, Hovawart, hätt mir gefallen. Ein schöner, großer Hund, hätt mir gefallen. Dann kommt mein Sohn daher, schaut einmal so über die Schulter, sagt er: „Mama, seit wann nehmen wir von einem Züchter einen Hund?“ Dann sag ich: „Mei, na, hast eigentlich recht, wir haben immer nur vom Tierheim genommen.“ Dann schau ich weiter, da sehe ich auf eBay einen Hund, es hat geheißen Hovawart Golden Retriever Mischling. Ja, so ein Knödel, ja, mit zwei so Augen dran. Wir waren schockverliebt. Die ganze Familie. Ja, dann haben wir gesagt, ja, das hilft jetzt nichts. Dann hab ich gesagt, ja, schauen wir mal, wo der Bursche her ist. Der Bursche ist aus Lübeck, Norddeutschland. Da haben wir gesagt, das hilft jetzt nichts, da müssen wir mal einen Preißner das Leben retten. Dann ist mein Mann mit meiner Tochter aufgefahren nach Lübeck und dann bringen sie mir den Hund. Und dann schau ich den Hund so an. Und wenn man weiß, wie groß ein großer Hund ist, wenn er klein ist, dann hab ich meine Bedenken gekriegt. Da hab ich gesagt, was ist denn das jetzt eigentlich? Ja, also wir haben wirklich, die Mama haben wir gesehen, die Mama ist ein Golden Retriever Hovawart Mischling. So ein geiler Hund. Und ich so, na gut, wer ist der Papa? Ja, das wissen wir jetzt nicht, leider. Und ich hab gesagt, gut, wird uns nichts anderes überbleiben, warten wir halt, bis der Hund wächst. Der Hund ist gewachsen. Wir haben jetzt einen langen Hund. Aber keinen großen. Ja, manche haben dann irgendwann einmal einen Rauhaardackel gesehen. Seitdem wissen wir, wer der Papa ist. Aber es hilft nichts. Er ist lieb, ne? Er ist nett. Man muss es halt so nehmen, wie er ist. Es hilft nichts. Und der Hund wird verzogen. Und dem geht's richtig gut. Richtig gut. Und irgendwann hat dann mein Mann gesagt, weißt du was, im nächsten Leben wär ich mein Hund. Dass er das zu mir nicht sagen hätte dürfen, hätte er wissen müssen. Gut, dann schreib ich da halt mal auf, dass du meinen darfst, dass der gehen darf, wenn's dein Hund warst. Im nächsten Leben wär ich mein Hund, denn dann hab ich's so richtig schön. Ich krieg alles, was ich will, und muss nicht mal in die Arbeit gehen. Ich hab keinen Chef, der wo mich nervt, weil ich brauch ja auch kein Geld. Ich lieg ganz faul im Kerberl drin, drin und bin zufrieden mit meiner Welt. Ja, und wenn ich mei Fraule sieh, ja, dann wackelt die ganz aufgeregt mit dem Schwanzel und mag für sie, weil's die so freut, das Bauerschwanzel-Wackeldanzel. Mei Fraule krault mir mein Bauch und verwöhnt mich ohne End. Und wenn ich ein bissel unruhig bin, dann kommt sie, ja, dann kommt sie ganz schnell gerennt. Ich krieg Leckerlis in einer Tour und unterm Tisch dann noch die Reste und vom Biometzger die Hundewurscht. Ja, für mich halt nur das Beste. Nix mehr schleppen, nix reparieren und kein Keller mehr auframmen. Und wenn ich einmal einen Rülpser mach, dann muss ich mich nicht mal schammen. Selbst wenn ich dann unterm Tisch mal pfurz, Ja, dann laches alle bloß und sagen: „Jesses Jahr, was ist denn heit? Was ist denn heit mit unserm Wauwau los?“ Ja, und wenn ich mei Fraule sieh, ja, dann wackelt die ganz aufgeregt mit em Schwanzel und macht für sich, weil's des so freit, es Wauwau-Schwanzel-Wackeldanzel. Ich darf schlafe, wann ich mag, und mag ich net, geh ich in Garten, wo die feschen Hündinnen vom Nachbarn, ja, vom Nachbarn auf mich warten. Und dann hupf ich, lauf ich, spring ich umeinander und mach mich wichtig vor die zwo. Und dann tanz ich ener kreiz und quer des Wauwau-Schwanzel-Wackeldanzel vor. Auf einmal, da sagt mei Frau: „Hast du den Hund ins Auto da? Wir müssen doch zum Tierarzt.“ Ja, sag was. Ja, was hat denn die bloß vor? Jetzt stell dich net so an, du weißt genau, ja, ganz genau, was heit passiert. Ja, verreck ich mit mei Hund net sei, die arme Sau wird heit kastriert. Ja, und wenn ich mei Fraule sieh, ja, dann wackelt die bestimmt nimmer mit em Schwanzel. Von mir aus macht's dann ganz alloa ihr Wauwau-Schwanzel-Wackeldanzel. Ja, so geht's meim Mann.